жас түлек, сапалы білім іздесең Қазақ ұлттық аграрлық университетіне кел. Оқу, бакалавриат, магистратура, PhD жүйесі бойынша жүргізіледі. Европада білім алу мүмкіндігі және әскери кафедра бар. Жатақханадан жайлы орында табылады. Қазақ ұлттық аграрлық университеті тәжірибелі профессорлар, халықаралық ғылыми кеңестер бас қосқан сырттай бөлім мен колледж, Олжас Сүлейменов атындағы институт пен Қазақстан халықтары жастар ассамблеясы бар ұжым. Сен өз орныңды бізден табасың.